Donc, à cette idée d'apercevoir la face du monde, je n'ai surtout pas voulu fermer l'œil de la nuit. Il fallait que l'on soit face à face, elle et moi, et pour cela, le ciel était essentiel. J'ai donc levé les yeux sur lui, qui à son tour m'a regardé d'un drôle d'air, d'un regard noir plein de suspicion, comme si lui aussi exigeait un droit de regard sur mon projet. Oui, à cet instant, j'ai senti le ciel devenir soucieux, comme s'il voulait ne pas perdre la face, comme si le céleste se dissimulait dans un trompe-l'œil, comme s'il voulait me refaire le coup du double face. J'ai compris qu'entre le ciel et moi, il y avait de l'eau dans le gaz. Il s'assombrissait, le ciel, jusqu'à devenir menaçant. Changer la face du monde. Prétentieux. C'est un jeu dangereux. Toi, terrien. Un simple terrien. Te crois-tu sorti de la cuisse de Jupiter? Désastre! M'accusait le ciel du haut de tout son univers. Malgré la fraîcheur de la nuit, le mercure montait. Il régnait une drôle d'atmosphère presque irrespirable. La lune aussi se moquait de moi. Elle minaudait: la nuit, je suis belle, étoilée. Éprouvait-elle une certaine attraction pour moi, la lune? Voulait-elle me faire marrer? Ou simplement, la lune était-elle mal lunée? Comme une bourge s'achetant un sac. Je me suis demandé, mais dans quel monde vit-on? Allô, la Terre, ici la Lune. Allô, de Lune, quoi? Elle devait m'appeler d'un de ces beaux quartiers, la Lune, alors que moi je passais ma nuit à la belle étoile. Mais puisqu'il s'agissait de la Lune, j'ai décroché. Et quand je l'ai eu en ligne de mire, comme on dit dans la station spatiale, je lui ai demandé de m'apporter un peu de clarté. Trouve ta bonne étoile, m'a-t-elle conseillé avant de s'éclipser. Nous étions à l'aube d'un nouveau jour. Seule une petite étoile restait visible, les autres avaient dû filer. Elle s'était présentée à moi comme étant une star du rayon X et m'avait gentiment dit: vu d'en haut, vous n'êtes que l'ombre de vous-même. Alors comme ça, votre question, terrien, serait de savoir si votre chirurgie prétendue esthétique aurait pu, dans votre hystérie historique, changer la face du monde, comme si Cyrano avait eu un nouveau-né, comme si Descartes avait inventé la belote de comptoir au lieu de discourir sur la méthode, comme si Pilate n'avait pas été alcoolique, car il aimait le punch, Pilate. Comme si Citroën avait caché la forêt, ce qui aurait évité à Hitler, avec la Volkswagen, d'inventer l'Holocauste. Comme si Michel Jonas, pendant ses vacances, n'avait pas sucé des gars salauds. Comme si Marvin Gaye avait organisé des soirées détente pour les homos de Lyon réunis place des terreaux. Comme si pendant les manifestations du mariage pour tous, il n'y avait pas eu de guet-apens. Ou comme si vos avions de ligne ne transportaient plus de cocaïne. Heureusement qu'ils nous laissent des traces. Alors messieurs, arrêtez votre cirque. Et pour l'amour du ciel, restez dans votre dimension. Soignez vos atterrissages. Quant à toi, le poète, sache que tu rêves, météore du temps.